Impara meglio, vero? Impara meglio. L'ascolti, Ascolti nella radio. Buongiorno, ita cosa custa visita de A mengianu? M'est mancau su tzuccuru po su caffè, ndi tenit? Sì, ne, bida. Datu ca ci ses, Basiba, ti bollu domandai una cosa. E ita ndi pensas? Ti potzu t'arrespundu. E ita ndi pensas de su sindigu nostu? Custu est un'aremigu, fintzas a candu no ti biri disisperau, no donat una giorronada a Giuanni, est cumenti a su babbai. E chi est aici, e poita ddu votais? E a chini votu? Custu andat in domu in domu, impromitit una surra de cosas e imbobat sa genti, donat po fintzas sa dinai. Chistionai a bellu, ca sa genti ascurtat e torrat a votai. E chi s'intendit, non mi ndi ghettis su pratu a mesu. Eccu poita bincit, ddu timeis. Ma immoi seu torrau deu. At acatau crapita. Ah, immoi at acatau crapita po su pesu. Deu is prossimas eletzionis mi candidu e nci ddu curreus a sonu de corru. Tui Basiba, chi mi candidu, chi votas? Ti votu deu e pobiddu miu, ddu nau po su miu. E seus giai otu e ancora no apu incarrerau a chistionai a sa genti. Tui sa genti no dda connoscis. Ti nant Carei e a pustis ti dda ponint. Ti ant apogontau sceti seti e cussu de s'otu. Sa maista m'at nau ca chi mi candidu mi votat. Ah tziu, cussa mega de devi cangi, candu mai cussa votat a tui, no ddu scis ca est sa filla de un'arricu de Casteddu. E toi nai cussu. Oi in diri no si capitat prus cussas cosas. Aici nant. No, aici nant. Aici nant. Arregordarindi ca crobu cun crobu. Arregordarindi ca crobu cun crobu no si 'ogant s'ogu.